Бея бизнесын туту олох ирдебиле. Горный улухун эдер урбанита Тимур Атаков бея жилатын терине нору юнга джи тутунан онна толору хатчылыны келдеринен жарыктанар. Сехили күнне Спиридонова сюжатыгар. Тимур Атаков жоғыз бизнесынарымыта икі сыла болла. Бизнеса маңнай ойуры кәрден мастея әхінеті. Онтын үлетін арангатын кәнгетен жилерге ититіне келер әхіннен оттардағыннан, жағынан жилерге көте олуху тұтырынан жарыктанан білеген әлбәккі бихере білін хайгағынан ылынылар. Быйыл гыттан боллаған эти Алмаз Эрген банкына тух программа көрілігді. Ипотечная біле кредитование, микробрыхынға долгосрочная біле кредит берілді. Ол программаннан білін же тута хаджауд, білін пока үс хакас кейді. Үс жен тута хаджауд, икі жетя пашты бүтен әрір, бірі боллағына көнді тұтылы тұры. Тұманның бұқилар амалақпын, махынан біле лесіз готовка мас хай-хай бүт білін. Это масмунян заготовка ламбара мутал, где тут полностью благоустроена и под ключ джейлеры. Нигелейнега толару хачылылағы джейлеры тутан олрор слобиянын тупсарыга көмөте олыхан ден берді жылақтара үйрі үлестілер. Бейі бұ ханға де тұттан бейіл үйсілігар бейіл хайрын благоустройства некелеттер дебет. Антуатын бұ әдер бай оғы Атаков Тимур ден оғы. Оңырды барытын туақ атапеленияден бұлғастройствадың бүтінгі. Енекінен үже бұры балан олары бұд. Таңас бүтін үже хуян наға абыранны бүд. Олақан ең таңа бұл сағыр бүтке еқі наға абыраллақ. Суынар дұштана бүд. Оны тәте ол мойката ұты бәті әдіне сүйірер, барар. Үрік көті пұрдық бол батақ ұрып тәттірдар ұны таскайды бұтоқтан. Тегерген нағана далаға бет. Бейбіз нағанарынан қамнаста ғулаға жону олан ұлысқа өлеместетін тағарыр. Манна өлелей ғатұртады келбедім. Бәм тоқ қайысқатынан тоқтана электрика, онына сұвар көттіне. Таманна өлелей үшуе. Білер жонар мүмкітті бірге тәрәхін. Бұқырдық бәйес табылынан салайтаран тұхалағы бізнаған жарқтынан ағайық сылығығар қазды жерінен тұтан толыр қатшылы тіңкелерін тұхата ұлахан. Күнес Спиридонова, Егор Тимофеев, Сахатик Венета, Горнай.